Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Bái, Rohingya báiyain ókkol, decór bútore, decór baáre, faáror bútore, zetukkún asó, mor torfóttu, mor jamalor torfóttu, assalamu alaikum, walaikum assalam. Bái, añí uggúa biyaramma manúic, Allaye more biyaramottú tuillé. Mor báiyaindor, mor Rohingya báiyaindor dua loi, mor bái, mujahid báiyaindor dua loi, mor fuzzíyaindor dua loi, Allaye more biyaramottú yá tuillé, alhamdulillah. Alhamdulillah, mui gom óiyum, alhamdulillah. Ó bái, añí ekkán tuáñrare hotá hoitá somodde. Ó báiyain ókkol, añára Rohingya koumottún no sóiyi uggúa duniyabi elómdar nái, no sóiyi uggúa dini elómdar nái, añára koumoré buz dibálla. Añára Rohingya báiyaindóre buz dibálla uggúa lidar nái, Allaye uggúa sóiyi lidar tulók, alhamdulillah. Añárar báiyaindóre buz dibálla bóliyore, ó báiyain ókkol, ó mor baf ókkol, ó fuzzíyain ókkol, añárar báiyain rastattú fori zargói. Rastattú fori zargói, añárar báiyain ókkol, keñça zam marer, keñça fúliyore duk fadde yián hoi no farer. Añárar Rohingya báiyain ókkol, oinot zam marer, oinot furodde yián hoi no farer. Kiyólla añárar báiyaindóre tosolli loiya moin nái de. Añárattú uggúa sóiyi lidar nái de. Añárar báiyaindóre buz dibálla. Ó báiyain, boóut zon kúci óiye, Moge dec lebelot de yíanolla munafek ókkole. Ar hodúne bicí ferecan óiye, dec Mogor átot zaibó de yíanolla. Ó báiyain, kúci ódde ine kúci noóiyo, ferecan ódde ine ferecan noóiyo. Zodi Bangladec guñçaiye sáat dedde óite gile Mogore, yían dec Mogor átot ói no faribó. Bangladecor endilla 50cán dece zodi Mogore sáat dedde óite gile, yían Arkan yían Mogor átot ói no faribó. Ezzon zodi Allaye zodi ARSA Alikinor mujahid ezzon zodi zinda raké de óite gile, Allaye Arkan yíanore, hé, Islami dec banaibó de. ARSA Alikinor ezzon mujahid yían Arkan azad goríbo de, alhamdulillah. Yían dilor mazé ki rakó? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ó Allah, añáráre sóiyi uggúa lidar banai do duniyait. Dini Islam asé de endilla uggúa, koumoré buz di fare de endilla uggúa, miçá zubane. Ó Allah, añáráre uggúa lidar banai do, ó Allah. Duniyabi ham goríballa, duniyabi lebelor mazé ham goríballa uggúa añáráre Allah. Tui añáráre Allah, añára Rohingya dua loiyóre Allah, Rohingya koum bicí mozulum, Rohingya dua loiyóre Allah, uggúa sóiyi lidar banai do. Ó báiyain ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol, maa baf ókkol, ó bazi ókkol, age boçó, age boçó, age boçó. Añára tó ó báiyain, cótkara 20 zon zodi añárar maaré zodi muhábbot goré de óite gile, ador goré de óite gile, añárar maa honnúa Arkan, Arkan. Añárar ARSAre zodi cótkara 20 zone zodi bukot ozai loi de óite gile, Allaye sóore Arkanore azad gorá faibó. Alhamdulillah. Fura duniyai zodi, fura duniyar dec zedún asé edukkúne Mogore zodi saport goillé dua, yían Arkan Mogor átot no zaibó. Incáallah, incáallah, incáallah. Allaye yían kiyamot forzonto Islamor dec banai dibo Allaye. Ó bái, mui dehámor, tuáñra no dehó de. Bout zone hoór, ARSAt ki asé, ki asé, kessú nái. ARSAt to kessú nái. ARSAt to Allah asé de, Allah, Allah. ARSA Alikinottún Allah asé de, Allah. Deikkó na, tanasuk maitté ki diya? Hé? Tanasuk maitté ki diya? Añára ruwa lori loi, sairgúa átiyar loi goillé de. Tanasuk maribálla. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ki átiyar loi giyé? Duwá Briticor raifol. Mane, uggúa assistant, uggúa G3 loi goillé de. Hozot 22 zon. Abu Amor Jununiye 22 zon mujahidore bukot loi uzai dibo honnúa? Abu Amor Jununi. Hé, keéngorí giyé 22 zon manúic? 22 zon maincé 350 maincóre mari fare né? Allah razi asé de, Allah tarár fúañti sáat asé de, faijjé de, keéngorí goillé? Foóila cúrut Góille goi tará. Góli baiccór mazé dui dhákottú duizon, e dhákottú duizon, e dhákottú duizon. Cánti di ókkol, ŋas ekka. Góille goi góli baiccór mazé ítarare Allaye ki goijjé? Gúmot félai di félaiye, zaiyóre, ítara duizonor, e dhákottú duizon duizon, sair zonore kotol gorí, súri gola di, golattún, hótom gorí di félaiye. Hoói átiyar, uá sairgwá, uá sairgwá, anctúa boni giyói. Alhamdulillah. Hoói anctúa óiye, Arkán geidhot giyé, Arkán geidhot giyé motton, e dhákottú ekzon ekzon, duizon. Hé, tará ei zuranit fori giyé goi. Zurer, zuri fori giyé goi. Tarare súri gola di, e dhákottú ekzon ekzone súri gola di, taráttu dua bái, 10 ói giyé átiyar, alhamdulillah, alhamdulillah. Tar baade bor geit góliyóre, hé, buzi boumur, berekot zaiyóre bok gori lati mari, ki gorí félaiye, lati maijjé motto doroza kúli giyé, Abu Amor Jununi góli, alhamdulillah. Hé, bou, bouzire, dui fulla, tin fullare, súri gola di, añti uddá bair gorí félaiye, kólija uddá. Taráttu fistol ókkol loi, hé, neille goi, neilliyóre, átiyare estulot góille goi, estulot góli, zedukkún loi faijjé, añárar báiye mujahid ókkol, alhamdulillah, loiyóre, 350, 350 kafer ókkol, hé, Mog, ŋas ekka ókkolore mari, alhamdulillah, zedún loi faijjé átiyar, alhamdulillah, hédun loiyóre, tará keén giyé, neille giyé, alhamdulillah. Ín hone modot goijjé bazi? Ar zattu kessú nai. Allah asé de, Allaye modot goijjé de, hé? 350 ŋas ekkare mari, tará alhamdulillah neille giyé. Hé? Arkanor mazé duiyán gór accíl, ekkán Ruáingga musolmanor, ekkán har Mogor gór, Mogor. Hé? Moge Bormar uddá matai aní, hé né? Bormar uddá matai aní, ai gór báite, báite, báite Uttor Arkanot aiyóre uggúa ekkán ki accíl de? Uggúa amut, amut sibi dóre, kilíba honnúa? Abu Amor Jununi tará, zedukkún mujahid asé, Abu Amor sáti, ín beggúne ki goijjé? Amut íba sibi dóijjil de. Íba sibi dóri fura Arkan dece táttorai, fura Arkan táttorai, fura Borma táttorai, fura duniyai uddá aijjó táttorai de, dikká né? Dikká né báiyain ókkol? Dikká né? Dikká né, ó mor Ruáingga báiyain ókkol, ó Ruáingga musolman ókkol, buzón né? Allaye modot goijjé de, Allaye ARSAre modot diyé de. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ó báiyain, añára no fúni, ARSAye etó gáñthi maijjé de, añára fúni né, hone ki no fúni? Hone hoiyé de? Bormaye hoiyé de, ICC mazé ki hoiyé de? Añáráre maijjé, maijjé, maijjé hone? Ruáingga musolman, ARSA alikinde maijjé de, ki loi? Lorí loi, lorí loi. Dikká né báiyain ókkol? Hé? E hone goijjé de modot, hone diyé de? Allaye diyé de, Allaye diyé de tarare. Allaye tarare ta dec yián azad goríbo de, alhamdulillah. Arkanore, ARSA alikinore ta Allaye dec yián azad goríbo de. Mui ARSAr, ARSAr uggúa membor, mor nam Jamal Husen. Mane, mor dadar nam Gandhi Amir Hamza, mor bafor nam Muhammod Wares, mor nam Jamal Husen. Alhamdulillah, mui Cúdardiyar, Cúdardiyar hát fara beggún mor fara ókkol bái. Mui beggúnore muhábbot gorom, alhamdulillah. Tuáñra báiyain no dehódde, no dehódde Allar modot, Allar modot, Arkanor mazé ARSA alikinore dedde, yián tuáñra no dehódde. Ó báiyain ókkol, Arkanor ma bicí kúci óiye, Arkanor ma bicí kúci óiye, ARSA alikinor fuaindóre bukot uzali diye yián Allah. ARSA alikinor fuainde mare bukot uzali, mare, Arkanor mare bukot uzali. Arkanottún, ó bazi ókkol, Arkanottún, Arkanottún Ruáingar azadi kúcbu faittí, Ruáingar azadir kúcbu faittí, tuáñra no dehódde. Ó mor baf ókkol, ó Ruáinga bazi ókkol, ó bazi ókkol, ar tabbe no goijjó, tabbe no goijjó, Mog loiyóre ettefak ói musolman no maijjó, beggún buzónot aiyó, beggún buzónot aiyó, beggún buzónot aiyó. Añárattún ARSAr lidar ókkol, baár decór munafek asé dé, iín loiyóre añárattú ettefak no foribó. Ítara óibo dé añárálla ettefak. Ítara añárálla foribó dé ettefak. ARSA alikinor sapotar ókkol loi ettefak foribó dé. ARSA Abu Ammar Jununi ítarar loi, Cék Mustar sábor loi, Mustar sáb ítarar loi ettefak foribó dé. Íba Cék Mustar sáb, Hé? Íba fura koumor uggúa matár tas, tas, Abu Amor Junani matár tas. Híin buzurg ókkol, ó bazi ókkol, híin buzurg ókkol. Hé? Mustar sáb, Cék Mustar sábottu eçe gola forer né, há, murar bútore? Allaye gola faiyé dé. Allaye híbare gola faiyé dé, bazi ókkol. Borkatolla, borkatolla. Koume biccác goré bad. Alhamdulillah. Tarár matár ottu fírista duñrer. Tuáñra no dekór dé. Ó mor baf ókkol, aijjó buzíballa kucíc goró. Aijjó buzíballa kucíc goró. 2016, 17-ot, hé? 2021-ot, 2022-ot, 2023-ot mazé, hondilla abasta ókkol soillé, hé? Hé? Entú soóiya tuáñra, ó bazi ókkol. Entú fura Ruáingga cenel zetukkún asé, munafaker cenel beggún millé, óine? Ondú Abdur Racide kessú dholar ókkol diyé, hé, beggún kini felaiyé, hé, Bangladecor zetukkún cenel ókkol asé, beggún kini, hé, añára refujittún zetukkún munafek asé, iínoré kinné, hé, ontú Bormar militeri, hé, entú Mog bagi, hé, sairó dhákottu uáin gorí ARSA-re maribálla giyé dé, hé, entú faárottú, e dhákottu militeri, o dhákottu Mog bagi, óre honnín, óre Allaré meéban, honnín, ARSA alikin, alhamdulillah, alhamdulillah. Ítara faáro óre, hé, hé? Ítara asté gorí Allaye hoódde tui lami zagói, fírista diyére, hímmikká lami zagói. Ítara lami giyé goi, ontú Mog bagi uiththé goi. Faáro óre. Entú militeri dham dham mari dibáre Mog bagi. Mog bagi militeri maijjé. Dinó kessú kessú hótom ói giyé goi. Ontú ARSA ye ai, sairó dhákottu Mog bagiré adde militerire mari, ekkuare hótom goijjé né. Tui híin hone goijjé né modot? Híin hone goijjé, híin Allaye diyé dé, Allaye modot. Fíristara ta húñc diyé dé ítarare. Ítarare húñc diyé tuáñra lami zagói. Óine? Híin hone dedde? Hé? Fírista tarár matár ottu duñre, duñre, rikikká duñre dé. Ó báiye, buzíballa kucíc goró na. Buzíballa kucíc goró na. Buzíballa tuáñra kucíc goró. Ó báiye, híin dua hontú kobul óiye dé. Eçé Saudi Arobor mazé, azaror mazé, añára dór Bormáttu aiccí, alhamdulillah, Saudi Arobor mazé. Hé? Añárattú decór muhábbot añárattú asé dé. Óine? Eçé óiye dé fuaindóttu muhábbot nái. Asé né? Nái. Toi íbattú kiyólla engori muhábbot óiye, Arkanor muhábbot, Abu Amor Jununittú kiyólla engori muhábbot óiye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Age añára dadi ókkole zuta findí dóde suwari gasór dhak gólai. Añára dadire hoitám de, "Ó dadi, tui iín kiyólla goró, suwari dhak gólai kiyólla, suwari gasór kúlloi kiyólla zuta findíyore giya goró, ozu banai nomás forór?" "Ó nati," añí maá hoidde, "añí zuta aní di na dadi." "Ó nati, zuta aní no dis, Mogor zuta no findí." Óine? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hé, añára dadi ende asóror nomás foitté óile adá gonthá zaito goi nomás foitté. Kiyólla? Nomás fori zikir goitto, Allattú magito. Ín héndilla hoto buzurg ókkol. Héndilla buzurg ókkolore Aikkafor mazé, Aikkafor mazé kotol gorí felaiyé dé. 1942-or lóti añáráre zulum gorédde Mog Bormaye. Óine? Añárattú 20 dadar funzotto hobor ókkol asé. Hé? Aikkafot, Fattorekilla, Ruam cóorot, hé? Mongdu, Busidong, Rasidong, ín beggúlla añárar 20 dada funzotto hobor asé. Hé, ítara hoboror mazé cúor soradde. Ó bazi ókkol, buzíballa kucíc goró. Cúor sorar, zadi buáiye, kiyam buáiye, óine? Añárar maa boinore zin Aikkafor mazé zulum goijjé, sobar sobar fuaindóre, sobar sobar fuaindóre gasór thakiyóre aikké, óine? Añárar maa boinore góror bútore furat diyóre, hé? Góror bútore furat diyóre ki goijjé? Góror bútore furat di neelaiyóre doriyar sore sore raikké. Íne dua goijjíl dé, ó bazi ókkol, ó Allah, añáráre uggúa sóiyi lidar do na, ó Allah, añárar edúkkun buzurg ókkol Arkanor bútore asé Allah, ó Allah, ínoré hone ziyarat goríbo Allah, ó Allah, añáráre uggúa sóiyi lidar do na Allah, Arkanor bútore, ó Allah, añárar yiánore Islami dec banai do na hoi Allattú dua maggíl dé. Buzurg ókkole Allaye dua kobul goijjé dé, Abu Amor Jununi hoçé giyé dé? Arkanot zai faijjé dé, ó bazi. Hé? Eçé óiye dé fuain zaibo né honódin? Allaye añárar decór mazé añárar koumottú endilla uggúa lidar nái dé, lidar. Hé? Allaye deikké dé, ibár diloré keéngorí diyé dé, firai di felaiyé dé. Arkanor muhábbot foida gorí diyé dé. Óine? Ó bazi ókkol, ó mor bái ókkol, Ó mor fuain ókkol, ó mor nati ókkol, onará buzíballa kucíc goró na bazi ól. Buzíballa kucíc goró na. Dua kobul goijjé dé. Allaye duaré kobul goijjé dé. Íbar duaré. Hé? Hé? Íbaré Allaye loi giyé dé, íba giyé dé noó, íbar boire fuain. Siyór banai, maa baforé siyór banai, de ek gari accíl yíat, íba 10-12 házar tiya de tonká faito, hoine? Híin noó sa, kiyólla? Allaye íbaré muhábbot foida gorí diyé, Arkanor muhábbot. Uúne duaré kobul goijjé dé. Allattú Arkan, Arkan yían Islami dec banaibálla, Ruáingaré dec yían dibálla. Allattú manúic óiye dé, yíanolla Abu Ammar Jununi giyé dé, íbaré hoto zone beizzot gorér ó bazi yían. Kiyólla beizzot gorér dé tuáñra engorí, mor bazi ókkol. Íba uggúa matár tas Ruáingar. Íba Ruáingar uggúa matár tas. Ó bazi ól, íba matár tas. Íba uggúa Ruáinga beggúnor matár tas. Íbaré fúñ, íba de fúñ, íba de, íba uggúa buzurgo. Íba uggúa buzurgo. Íba uggúa buzurgo, íba uggúa háfez, mouloi. Ó bazi ól, íbattú mone hoiyé dé niki? Beçi fuain félai eri, maa baforé siyór mane, maa baforé félai eri, maa baf siyára no sai, fuainne siyára no sai. Hé? Íba giyé kiyólla, íba Allaye loi giyé dé, Ruáingattú endilla uggúa sóiyi lidar nái dé tolla. Añárar maa boinoré Arkanoré bukot loibo no faribó dé, oinno kiyé etolla íbaré loi giyé dé Allaye. Hé? Íbar fúañti sáti accíl né? Hoduggún íbar fúañti goillíl foila 2016-17 mazé, tanaci mari faccé mazé, hoduggún sáti ókkol munafek ói giyói, hottóttor moloi ókkol no dekó, neeli giyé dé. Hé? Tará sátittú neeli giyé dé. Í munafek, munafek. Sóiyi momin nái dé etolla. Ruáinga koumottú sóiyi lidar nái dé tolla íba giyé dé. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Íba honó eçe lidar bonibálla giyé dé noó. Saiyé tuáñra íba lidar óilo. Íba Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé, Arkan azad gorí íba cóhid óibo dé, yían zaga yíanor mazé. Rokto íba yíanot félaibo dé. Tuáñra goríba dé lidari ó bazi ól. Tuáñra goríba dé lidari eçe. Tuáñra Ruáinga ókkole goríba dé eçe lidari. Hé? Bañccá eçe tuáñra goríba dé, íba no goríbo. Ó bazi ókkol, tuáñrattú munafek loi honó ettefak no goríbo. Baár decót asé dé munafek ókkol, iín loi tuáñrattú no goríbo. Ítarattú goríbo ettefak. Allar hañsé toba gorá foribó. Ó Allah, añára koumor edún hók hábalaiyé, ó Allah, no buzí goijjí dé añára. Añára koumor añárar hók íba, hók íba edún hábalaiyé, ar edún asé, ya Allah, añára íba de asé, koumor bajetor mazé di félair, ar salikinoré di félair, ó Allah, tui añárar maf gorí do. Hoiyére Allattú maf saá foribó ítarattún, fura koumottú maf saá foribó. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuáñra zedukkún báiyain ókkol asó, mar baf ókkol asó, uggúa beggún Ruáingga bála manúic asó, zedún riportar ókkol, beggún cenel ókkol asó, beggún mar baf ókkol, beggún gom ói zagói, beggún gom ói zagói. Tuáñrare dekír, sudur budur hotá ókkol no hoiyó, bazi ól. Mara foribó, beggúnottú mara foribó. Duniyait aiccí, duniyattú zoó foribó, mar baf ókkol. Beggún duniyattú zoó foribó. Allar dórattú basi no faribá. Allar dórattú basi no faribá. Beggúne dua goró Allattún. Sóiyi uggúa Allaye uggúa lidar banai dibálla, koumoré tosolli dibálla. Sóiyi dini elóm foijjé dé báiyain ókkol, duniyabi elóm foijjé dé báiyain ókkol, héntun Allaye sóiyi uggúa lidar, ekzon, duizon, 10 zon, 20 zon Allaye banai douk. Koumoré tosolli dibálla, koum oinot zam marer, koum keça goli mori zargói, rastattú lami zargói, rasta hárai félaiye, mor koum ókkolore buz doiye nái dé, buz doiye nái dé. ARSO lidar ókkole zeén hoibo hoók goi na. ARSO ttú eçe yó mujahid ókkol asé, ARSO. Ó báiyain ókkol, ítarare buz doiye nái dé. Buz doiye táito, ítara yó ARSA r fúañti miliyóre asé, koumolla ham goittó, híin Arkanor maar fuain ókkol, híin Arkanottú óiye dé fuaindor fuain ókkol. Tuáñra buz doibálla kucíc goró. Beggúne koumoré buz do. Beggúne koumoré buz do. Koum beggún age boçók. Are age boçók. Jahannamottú basi aiyók. Firingor dor jahannam aró koumor mazé 100, 150, 200 tiya dholar loi. Munafekottú 100 tiya, 200 tiya dholar loi. Añárar maa boinor keéngorí zulum gorér buzir mazé. Báiyer báiye háçer, ítare íte háçer. Kiyá buz doiye nái dé. Ó Allah, Añáráre endila endila manúic ókkol toiyar gorí de Allah, buz de de manúic, lidar ókkol toiyar gorí de Allah. Ó Allah, Rahámanur Rohím, ó Allah, tuñí bade añáráttu kiyé nái duniyar mazé Allah. Ó Allah, tuñí bade añáráttu ar kiyé nái. Añárar koumoré buz doiya kiyé nái Allah. Añáráre Allah sóiyi sóiyi lidar banai do Allah, añárar koumottú sóiyi lidar tuli do Allah. Ó Allah, sóiyi sóiyi lidar tuli do Allah. Lidar ye pablikor hotá mane man, pablik ye lidar hotá mane man. Ó Allah, endila gorí añáráre lidar ókkol banai do. Hár lidaroré Allah, buz do Allah, añárar koumoré hedayot do Allah. Ó Allah, añárar koum, Rohingya koumoré hedayot do Allah, sóiyi ham goríballa, toratori Arkan azad goríballa. Ó Allah, toratori Arkan azad goríballa Allah. Añárar maa boin bicí duk far Arkanor bútore Allah. Ó Allah, taráre tuñí basai, tuñí taráre basai do Allah. Ó bái, Rohingya bái, ó mor baf ókkol, taráre ze zentú faro entú modot goró, taráre tuáñra ze zentú faro Arkanor bútore modot goró. Ó bazi ókkol, ó Sutardiar báiyain ókkol, tabbe gorí no goró, ar daba biyari no goró, bazi. Age boro, age boro, Arkanor ma hañder, hañder, hañder tuáñralla. Tuáñra bukot uzailo, Arkanor mare bukot uzailo.